So, hi guys, it's a girl Zara. I'm back again, and today, as you can see, oh my god, niko kwa farm na nataka muone vile farm zinakaa. Oh my god. So tukikaa hivi, hii Kenya si ni rembo? My goodness, huku ni Kenya, and as you can see, hii ni matunda, sijui inaitangwa kukumanga. Najua kukumanga bado ija grow, so nataka niwatake along. Oh my god, hey, the nature is so sweet. Alafu kuko green all over. Oh my god, niwapeleke farm ama mtaki? Mmesema mnataka, so acha niwapeleke along muone vile kunakaa. Oh my god, let's go guys. As you can see, oh my god, niko kwa farm. Oh my god, the land is giving. Angalia vile shamba iko fertile. Oh my god, today I decided now to spend the day in the farm, so spend with me. Let's go. Tuendeni nikiwaonyesha vile, sindio, in case you don't know, sindio? So come along with me. Wanazitanga corns. Inaba watu wanaitanga mahindi, sindio? So as you can see, unaona zimejaa huku all over the farm. All over. Kuna hiki kimiti. Ukilima utoke, unapumzika hapa, sindio? So come along with me. Corns all over. As you can see, hii mmea hapa, as you can see, bado ija grow, chikua kubwa. So this is what we call sunflower. Inatoanga mafuta ya kupika, and it's so sweet. Inafanyanga food inakuwa tamu, and it is natural. Imagine, unajua ile sunflower ikiwa kubwa inakuwa yellow in color. Oh my god, alafu inatoa tule to seeds. Hizo ndo zinaendaga zinasagwa, then zinatoa mafuta. Okay, so let's go. So as you can see, oh my god, the land is giving. As you can see, this is what we call cassava. Hii huwa inavunjwa hapa. You see, this is where we get cassava, and this is the leaves zake ziko hivi. Cassava ni kutoa hapa. For now bado hazija grow, so hatuwezi zitoa, si ndio? So as you can see, bado hazija grow. Zikisha grow, hii miti zinakuanga ina turn black. I think ina turn black in color. Okay, so for now bado hazija turn, so bado inaonyesha bado ija grow. Go on process, right? Wow, I love it. So guys, let me tell you, oh my god, I have a history in this kimuti. Si tunaitanga kemotondo. So I don't know in your language mnaitanga aje, you know? Hiki kimti, I remember tukilima hapa, kulikuwa na branch yenye ilikuwa imeenda hivi. So tulikuwa tunaweka ile kitu ya kushuka, ile ya kuswing. Let me tell you, oh my god, na tulikuwa tunakanywa sana. Tuache kucheza na hiyo mti juu haikuangi farm sana. Sasa nikwambie, kuliniramba, nilishuka tu rana mara ya pili ya tatu. Hii ndo mnajua venye nilisikia, si ndio? Oh my god, I love it. Sawa. So guys, nawapeleka along to our farm. So as you can see, this is what we call mango. As you can see, oh my god, this imegrow. Inaitwa embe dodo. Oh my god, inakuanga so sweet. Oh my god, ukingoje iive, inakuanga so sweet. Oh my god, you can imagine sayo unalima and at the same time unakula kama embe kako. Oh my god, unakuwa so healthy. This is our embe dodo. So sweet. Hope you enjoy, right? Now take along. Guys, I'm so tired. Oh my god, now I take along, now I pay a tour of our farm. As you can see, these are green.
This is what we call kales. In other words, we call sukuma wiki. This is what we use to eat with ugali. Hii mahindi ikikomaa tunasaga, hii inakuwa unga, and pia tunakuwa na sukuma wiki. So wanaitanga sukuma wiki just because unajua in Africa most of Africans wanapenda ugali and sukuma, right? So watu walikuwa nakula sana wana sukuma wiki. Ama inaitanga aje? Yeah, I think hapo ndio hiyo jina ilitoka, right? I love it. So guys, kuna embe dodo nimeonyesha, right? Kuna hii ingine, I don't know how it calls. Hii inaitwa embe what? I don't know inaitwa embe what? Oh my god, I found one. This is mango. Oh my god, ikiwa fresh direct from the farm. Imagine. Can I taste? Bado ijaiva. It's not ripe but it's sweet. Hope mna enjoy. So hata hizi zikiiva, they are so sweet. Imagine, they are so sweet. Unaweza penda. So as you can see, shamba imelimwa na hapa ndio wamefika. Imagine. Hapa sana venye wamelimwa. Hapa ndio haijafija nini. So from here watu wanafaa walime iishe, si ndio? So let me just show you something else. So guys, as you can see, we have bananas here. Wengine wanaitanga matoke, si ndio? This is banana. Still bado ija grow. As you can see, bado ni iko young. We are waiting for it now to get bigger and itoe watoto. Itoe mandizi yenyewe. Si ndio? Yes, this is what we call banana. And inakuanga so sweet by the way, and we love it so much. Guys, come nionyeshe. You have potatoes. As you can see, it goes well with banana and potato, and it is so sweet. Hii bado ija grow. Tunaipea tu time. So ukikula hizo matoke, let me tell you, zina slap. Zinakuanga so sweet. This is what we call potato. As you can see, the leaf, it's so healthy. To mean that potato is so healthy. The time we are harvesting, we'll get the big potatoes, right? And I love it so much. Who else loves matoke like me? Comment there below. So guys, as you can see, hope you love my vlog. Let me spend time with you. I spend the time in the farm. Oh my god, it's green. Oh my god, Kenya is beautiful. Especially the rainy season. Oh my god, the land are so green all over. As you can see, the whole land, it's green, surrounded with green. As you can see, oh my god, the land is giving. And I love it so much. Ukipata shamba ziko green, hata kuna kuwa na vibe, right? Like una feel wow. At least watu watapata food. Nini njaa itaisha, watu watapata food, watasikia mzuri. So pia kuna hii majani. Hii inakuanga mzuri kwa kupea mbuzi na ng'ombe. Zinatoa maziwa kama kitu kingine. Right? Hope you have enjoyed my vlogs. Sindio? Hope you have enjoyed my vlogs. You spend the day with me. Mmefurahia yenu yote. Oh my god. By the way, in this moment, I wish you nothing but the best, right? Now I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you for watching. Kindly guys, remember to subscribe,
like and share and comment. Let me know what you think about today's video, right? Hope you love it.